A todos, bienvenidos. Espero hayan tenido un buen fin de semana. Vamos a continuar con los pequeños spoilers de la serie GL Player. Por favor, Ploy, soyoso déjame ir. Secó suavemente las lágrimas de sus mejillas con ambas manos. Estaba tan vulnerable y triste y eso me rompía el corazón. Sus ojos estaban intensamente rojos, las lágrimas corrían por sus ojos normalmente juguetones. Mi persona fuerte está en lágrimas. La semana que viene, preguntó. Como si temblara por dentro, exhaló un profundo suspiro podría ¿Podrías considerarnos nuevamente, por favor? Si aún sientes algo por mí, te espero en tal lugar a las 8 p.m. el próximo sábado. Si no llegas hasta las 10, te prometo que no volveré a molestarte. Al confirmar que estoy dentro de la casa, se da vuelta para marcharse, con sus lágrimas aún claramente visibles. Con el sábado acercándose tan rápido, me se disparado. Floyd no volvió a verme después de esa noche, desapareció para que yo pudiera reconsiderar nuestro romance. 7 y 30. La pareja de hombres y mujeres que están en la mesa de al lado acaban de pedir empanadas. Sus expresiones y sonrisas indican que disfrutan de la comida. En la mesa de la esquina, otra mujer toma una foto de la comida recién servida. Por lo que sé, quizás quiera compartir la foto en redes sociales, enviándosela a un amigo o simplemente guardarla en su teléfono para futuras referencias. El chico de la mesa de al lado se ríe tanto que sus amigos le dicen que se calle. 8 p.m. Mírame la loca a tres minutos, me sudan las manos. Estoy sentada en un restaurante tailandés, pero siento que mi corazón está a kilómetros de distancia. Ploy, probablemente, ya esté donde dijo que me esperaría. Ella nunca llega tarde. Ocho y treinta. Cuatro días después de la noche en que ella me citó en ese lugar, tomé la decisión. Me repetí miles de veces durante la semana que no iría a esa cita. No podría verla. Decidí que no había manera de que volviera con ella. Sin embargo, mi corazón se destrozaba por la decisión que estaba tomando. 9 y 20. El dueño del restaurante entra y me ve en la mesa de la esquina inferior. Frunce el ceño mientras mira su reloj. ¿Por qué sigues aquí? Creí que tenías una cita esta noche. No tengo ninguna cita. Pasé toda la noche en el restaurante de Pai. Le dije a todos, incluso a mí misma, y tenía cosas más importantes que hacer que ir a ver a alguien. ¿No tienes una cita con...? Entonces, ¿por qué estás sentada aquí suspirando y luciendo tan estresada? ¿Te mencionó la cita? La persona interrogada sonríe levemente. Tuvimos una breve conversación sobre ello. ¿Qué sabes? ¿Sé lo suficiente para adivinar lo que está pasando? ¿Y tú? ¿Crees que sabes lo suficiente como para seguir aquí sentada? Tu hermana solo estaba jugando conmigo. Esa fue la razón por la cual rompimos. Yo solo era una de sus muchas contrapartes femeninas. Nuestro romance tenía la impresión de que estábamos juntas, pero en realidad ella también estaba con otras mujeres. No sé por qué volvió contigo. ¿Hay algo más que quieras decir? negó con la cabeza. De acuerdo, entonces permíteme compartir lo que sé. Sabes que estoy en la ruina, claro, ni siquiera tenías dinero suficiente para pagarle a esos hombres, por eso te obligaron a huir a Tailandia. Pai se ríe y me mira con seriedad. Luego acerca una silla y se sienta a hablar conmigo. Pero sigo con los dedos sobre la mesa sin decir nada hasta que me veo obligada a golpearle la mano. Una vez te preguntaste de dónde saqué el dinero para reparar la puerta de nuestra casa. ¿Alguna vez te has preguntado de dónde saqué el dinero para pagarte? Es un millón de bucks. Estaba huyendo de la mafia en ese momento, de dónde lo saqué. Mis ojos se han abierto de emparepar. que estás diciendo exactamente? Creo que mi hermana estaba molesta porque lo engañaron y le mintieron. Ploy sabía desde el principio que me buscabas. Ella fue quien me dio el dinero y me ordenó que te lo devolviera. Me indicó la fecha y yo era específica para hacerlo. Ahora me gustaría que reflexionaras sobre lo que sucedió desde tu perspectiva y la de ella. También le metiste a Ploy, ¿verdad? También le explotaste, ¿no? Todos cometemos errores, cometemos errores de vez en cuando. Ella resbaló, tú caíste. Si estás dispuesta a rectificar la situación, entonces estás dispuesta a perdonarla. Cuando Pai llega a este punto, mira rápidamente solo. ¿Y si crees que está jugando contigo, no podrías estar más equivocada? Si conoces bien a Ploy, te diré que es muy buena tomando decisiones. Mantiene la guardia alta y no se apresura a dejar entrar a nadie. Siempre he vivido de forma independiente y en toda mi vida. Nunca he visto a Ploy intentar reconciliarse con ninguna mujer. Hoy, sin embargo, sigue voluntariamente a una joven. 9 y Miro mi reloj, mi corazón arde. ¿Por qué me cuentas todo esto? Pai me sostiene la mano antes de que pueda salir corriendo al restaurante. Ploy me dio el dinero para regar la puerta porque sabía que alguien había entrado a la casa y te había hecho daño. También me dio instrucciones para recogerte, dejarte y garantizar tu seguridad. Rápidamente tomo mi bolso y me dirijo hacia la puerta mientras pai tenía gritando desde atrás de mí además la razón por la cual no te cobro alquiler es porque mi hermana me dijo cuánto te debo ella me obligó quién querría quedarse a escuchar a ese hombre quejarse era un tonto por qué no me contó todo esto antes mientras abro la puerta de un taxi le digo al conductor mi destino me sacó repetidamente las lágrimas de mis mejillas doy vueltas de mi recuerdo de nosotras y comienzo de nuevo todavía estoy confundida acerca de todo pero me voy a asegurar de obtener la respuesta directamente de ella. En los próximos videos seguiremos con más spoilers. Cuídense muchísimo. Nos vemos. Bye bye.